أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في هذا الفيديو الجديد، هذا الفيديو تابع لسلسلة donc le corps en équilibre soumis à deux forces. Donc ici عندنا un anneau de diamètre D égale 1 cm et de masse négligeable est attaché à deux ressorts R1 et R2 horizontaux et fixés au point O1 et O2 tel que O1 O2 égale à 30 cm. إذن قالنا الوليدات واحد الحلق دو ديامتر، يعني عنده واحد ديامتر ديالو القطر ديالو هو 1 سنتيمتر. دو ماس نيجليجابل، يعني لا ماس ديالو راها نيجليجابل. اذا الوليدات ملي كنتكلم على لا ماس نيجليجابل يعني لو بوا ديالو راه نيجليجابل، يعني لو بوا ديالو كان الطون فيغ زيرو، يعني كيكون عاد مهمل. دونك اي اتاشي ا دو روسور، اذا هو خاضع لهاد لي دو روسور، مشدود بواحد جوج ديال لي روسور ار 1 و ار 2. وهاد لي روسور هما فيكسي، هاد ار 1 اللي فيكسي في او 1 اي ار 2 فيكسي في او 2. Il y a la longueur initiale des deux ressorts. Les deux ressorts عندهم la longueur initiale، يعني ملي كانوا افيد ما معلق فيهم والو، بطبيعة الحال الطول الأصلي ديالهم راه هو L0 égale 10. و deux raideurs donc constant de raideur respective K1 عنده الريدور ديالو هو 10 نيوتن متر موان 1 et K2 pour R2 égale à 12,5 نيوتن متر موان 1. الوليدات كله عنده هاد كما كنقولوا ثابتة الصلابة. هاد الرسول R1 عنده ثابتة الصلابة ديالو هي 10 نيوتن، يعني 10 نيوتن متر موان 1، و R2 عنده K2 égale à 12,5 نيوتن متر موان 1. هنا قال لي أول حاجة faire l'inventaire des forces appliquées sur l'anneau A. إذن هاد لانو A جرود القوى، شكون هي القوى اللي كتأثر على هاد لانو؟ هادشي اللي قال لي. دوزيامون trouver la relation liant les allongements delta L1 et delta L2 et les raideurs K1 et K2. اللي شوف واحد العلاقة، وجد واحد العلاقة كتربط ليا بين هذيك الاستطالة باش غيطوال هاد كما كنقولوا دلتا L1. donc delta L1 donc c'est l'allongement de R1 et delta L2 donc l'allongement de R2 et les raideurs K1 et K2 ديال. puis troisièmement calculer la valeur delta L1 et delta L2. إذا الوليدات faire pause à cette vidéo puis faire les trois questions et on passe à la correction Inch'Allah. إذن الوليدات on passe à la correction. donc الوليدات il nous a demandé de faire l'inventaire des forces appliquées sur l'anneau. donc l'anneau الوليدات شكون اللي كيقيسوا؟ أول شيء كتشوفوا أن donc l'anneau donc si on écrit toujours si système étudié, donc on va faire le bilan. donc système étudié, donc c'est l'anneau. donc l'anneau A, donc ça c'est entre parenthèses, voilà. donc l'anneau A, donc l'وليدات شكون اللي كيأثر عليه؟ donc voilà, donc c'est l'action du ressort 1 et l'action du ressort 2. donc l'وليدات donc voilà l'action du ressort 1 et l'action du ressort 2. on peut appeler ça c'est T1, donc la tension T1, et la tension du ressort 2 on l'appelle T2. l'وليدات il existe aussi donc le poids, mais le poids est négligeable. on dit le poids est négligeable dans ce cas. le poids est négligeable. donc الوليدات هنا سولني trouver la relation
la relation liant les allongements delta L1, delta L2, K1 et K2. Donc, le corps, l'anneau, il est soumis à deux forces. Donc, l'anneau est en équilibre, alors que les deux forces, elles ont de même intensité, même direction et de sens opposé. Donc, on peut écrire, donc, si T1 plus T2 égale, ça c'est vecteur nul. Donc, ça c'est vecteur nul. Donc, اللي كيهمنا هنا في هذه العلاقة هو نكتبوا أن T1 égale à T2. Pourquoi? Parce que les deux forces, elles ont de même intensité. Elles ont même intensité. Donc, on sait que T1 c'est quoi? Donc, c'est K fois delta L1. Et K2 et T2 égale à K2 fois delta L2. Voilà la relation entre K1 delta L1 K2 L2. Je peux écrire ممكن ندير K1 نجيب تحت منها K2 bien sûr و delta L2 غنجيب حداها delta L1 إذا غنجيبها لتحت ديالها. donc voilà delta L2 sur delta L1. voilà الوليدات la relation entre les deux. voilà donc K1 sur K2 égale à delta L2 sur delta L1. voilà la deuxième question. La troisième question, il nous a dit de calculer la valeur de delta L1 et delta L2. Donc, في هذه الحالة delta L1 et delta L2. إذا الوليدات شنو كنعرف دابا هنا؟ donc ici donc O2 O1 donc voilà la distance O2 O1. donc أول شيء كان عندنا donc voilà هذاك لو غوسور كانت فيه غير L0. هاد لو غوسور الآخر تا هو كان فيه غير L0. ça c'est L0. ok الوليدات donc L0 et L0 elles ont même L0 ولكن من طبيعة الحال جينا درنا هنا وسطهم واحد لانو وجبدنا هذا. من طبيعة الحال تجبد هنا تا هو هذا تجبد لينا مزيان. donc voilà donc ici on dit غيولي عندنا سي ça c'est L1 ça c'est on peut dire si pardon هنايا سي غندير L2 ça c'est L2 L final donc c'est pardon هنا c'est L1 donc c'est L0 L1 pour R1 donc le ressort R2 غندير L2. donc الوليدات اشنو وقع donc ça c'est L2 donc c'est L2 donc كانت عندنا L0 وكاين عندنا هنا هاد لا ديستونس سي D1 يعني لو ديامتر ديال لانو ça c'est 1 cm. donc الوليدات شنو قال لي هو قال لي ان ici c'est O1 c'est O2 O1 donc عندنا O1 O2 c'est quoi O1 O2 c'est L2 plus L1 donc c'est L2 plus L1 plus 1 cm plus 1 cm. ok الوليدات هاد L1 c'est quoi هاد L1 L1 c'est هذاك الشيء اللي تزاد لينا من طبيعة الحال c'est L0 plus هذيك دلتا L1 donc aussi L2 c'est delta L2 plus L0 هذا هو الطول الأصلي ديال النابض. donc c'est L0 plus delta L2 qui est égal à L2 plus L1 c'est quoi هي راه delta L1 plus L0 ديال هاد لو غوسور. إذا كان عندنا L0 وداك الشيء باش تزاد هذيك هي دلتا L1 باش ولي عندنا donc L0 plus delta L1 qui est égal à L1 donc c'est هذا هو الطول النهائي هذا ديال هاد لو غوسور. نفس الشيء كانت عندنا L0 وزدنا عليها دلتا L2 donc voilà هادشي كله بلس 1 سنتيمتر سي لو ديامتر هادشي كله كيساوي ليا 30 سنتيمتر دابخي لي دوني. دونك الوليدات L1 donc ce cas L delta L2 plus delta L1 plus
L0 et L0 عرفناها راه سي 10 donc c'est 20 plus 1 égale 30 cm. Donc delta L2 plus delta L1 كتساوي ليا donc ça c'est 21 غندوزها لهنا donc غتكون هي 30 moins 21 راه هي 9 cm. Donc voilà la première relation اللي لقينا. وما نساوش راه لقينا واحد la relation d'autres relations. On a que delta L2 على delta L1 راه كتساوي ليا هي K1 على K2. إذا نشوفوا معايا دونك K1 على K2 راه عرفناها عندنا K1 سي 10 نيوتن K2 راه هي 12,5. اوكي فوالا دونك دلتا L2 ها هي كتساوي ليا دلتا L1 فوا 10 sur 12,5. دونك دلتا L2 égale دلتا L1 فوا 10 sur 12,5. الوليدات هذه غنعوضها هنا اشنو غيولي ليا كنعوضها هنا دونك سي دلتا L1 غتولي عندي دلتا L1 فوا 10 sur 12,5 هذه بلس دلتا L1 إيكال 9. دونك غنشوفو معايا هنايا شنو غنعمل دونك غنفاكتوريزي ب دلتا L1 دونك الوليدات الرياضيات دابا هنا دونك جو فاكتوريز باغ دلتا L1 دونك الوليدات نحسب ونلقى 5 سنتيمتر فوالا 5 سنتيمتر الوليدات دونك دلتا L1 إيكال 5 سنتيمتر صافي كنرجع للعلاقة اللي عندنا دونك on a trouvé que delta L2 plus delta L1 راه هي 9 سنتيمتر دونك دلتا L2 اشنو كتساوي هي 9 moins 5 égale à 4 cm. Voilà الوليدات ça c'est L delta L1 5 cm delta L2 4 cm. دونك الى هنا ينتهي هذا الفيديو اعزائي التلاميذ. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله. لا تنسونا من الدعاء اعزائي التلاميذ.